Bismillahirrahmanirrahim. Makan. Suara habis karena batuk. Sudah beberapa hari nafsu makan berkurang. Sembuh, sakit lagi, sembuh, sakit lagi. Makan ya. Ada orek tempe, pete. Ini yang mentah pentenya. Bismillah. Semoga yang dimakan bisa menyehatkan aku. Amin. Wak tambah pete 1,5. Di sini namanya kerupuk melarat. Ini ayam, kecap. Tadi pagi-pagi cari keringat, masak dulu di dapur.